doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di _HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, tapuk kama parmenggota, jumolo mahita martangyang nahohom di bagasa rohat tabe. Amin. Mari dimahita sen bukede nomor 520 sada ayat sada dohot 2. Sangabdi Jehovah nasun dimulai, magani hulunga ng
hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Gok asini roha ni Jehovah do tanoon, marhite hata ni Jehovah do majadi ak langit. Marolo-polo mahamu ale ak kapartigor, mangasahon Jehovah, talup do marede akana ujur marroha. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata para siroha nasumurung, didok hatamdo, ikom manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon, sai parrohai mahami, asa uduk hami tulomoni roham jalahot hami di haporseaon nature, asa totong makirim di haheon, doho dihasangapon sugut silehononmu tuaka na porsea diho. Amen. Tangion hamu mapati ne debata di minggu misericordias dominion imasian pati paonopon dohot lapatanna unang ho mamunu dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang hita olo mabain sahid nasa namangulu ikon roha pangulu hodo rohata dinasa namangulu atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan dewata ale Tuhan dewata sai pargugui mahami mangulau naompar tupatimi. Amin.
Tato poti madosata di hadapan ni debata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang, pargogo naso hatu dosan pardengkan basa doho, jala rodi salilik ngililing ngadu asi ni roham. Sai marpamuati maroham di hacahaton nami, jala sai unang be ingot akka dosa nami, ai jok do hami mardosa maradopon ho, jala jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalau sion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalau sion nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami, ho alede Tuhan debata hatuaun nami, palua hami jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Para si roha jala pardengkan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tuhita hobar tu akka dosata, jala dang dibalos tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka namak kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Hatani debata turpuk epistel di minggu Misericordias Dominion tarsurat di ulaun apostel tulu ayat 12 saat turu di 10 sia margati soring mahita majasa. Alai marnidai si Petrus ninna mamadok natoropi hamu hala Israel buasa longang hamu midaon buasa hami di berengi hamu songon nahira gogonami sadiri manang hadaulaton nami mabahen mardalan halakon. Alai di sodaun hamudo nabadia jala partigori dipangido hamudo lehonon tu hamu pamunui. Alai di pusat hamudo partogi tu
asa alani haporseaon di guarna do di pargugui guarna halak on nani ida jalana tinadamuna gabe di leon haporseaon nasian Tuhanido hahisaron tu ibana di jolomuna saluhutna. Alai di pasau debatado di si napina buana hian marhite hite hatani saluhut panurirang madok si taon nabernit do anggo Kristusna atong paua jala paulak hamu marohamna asa tarsesa dosamna ima sahatna martua do natumangion hatani debata jalana upeotsa amen. Tidakkon maha porseao tai songon nahina tidakkon nidongata saha porseao disadok portibion rap mahita madok au porsea debata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubon si Maria naga begabean si Anton di Parbadia adorang suahubuan ido tuhata na tumaon na birni di panghuman ni Silatus na mati tarpajal lo ibana di hau pinarsila na tua naturo dugit na mula mangulu di hari patulu na manai di surgo la hundul di siamon de bata Jahoba amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana paima mula sugo tutano mau humi halak na mangulu do na mati au porsea di tondi Parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopane ala Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dia taina mando mula mangulu sogo dari mihala nang mate doho dia nguluan nasora sudah amin. Horas, selamat hari Minggu madi hamu amanami inanami. Kiting di Huriata HKBP Romangun Minggu 10 April 2020 sada. Pertanggiangan week sada hari Rabu 21 April 2020 sada pukul 10 sia. Pautu paun di Huriata do pertanggiangan week marhite live streaming melalui YouTube sian gereja. Suderi wasni Huriata bui Muhammad dohoti pertanyaan di Bagas Tabe. Paduahon, hari Kamis tanggal 22 April 2020 sada pukul 10 sia, pautu paun di Huriata do pertanyaan week orang mangun sada merite Zoom,
ruas ni huriata wik Rawamangun sada asa mandohoti partangiangani. Patoluhon, hari Kamis tanggal 22 April 2020 sada pukul 10 sia, patupaun ni huriata do partangian wik panggilingan marhite Zoom. Ruas ni huriata wik panggilingan asa mandohoti partangiangani. Paupaton, ganup wik di sosohon manang dipangido asa patupahon pertanyaan di wik na B marhite aplikasi Zoom. Moloboi pertanyaan di patupa secara tatap muka di Garjeta manang di ruang Timoteus dohot Lukas Naniaturhon sekretariat. Rapot panitia Rawamangun Center HKBP Rawamangun. Hari Sabtu tanggal 24 April 2021 pukul 10.06 patupaun di huriata do rapot panitia Rawamangun Center HKBP Rawamangun maringanan di Garjata. Sude anggota manang pengurus panitia asa mendohoti rapoti. Pelayanan dewan-dewan. Dewan Kolonia pra remaja. Hari Minggu tanggal 25 April 2021 pukul 10.02 patupaun di huriata ma fellowship pra remaja marhite live streaming bentukna podcast dohot tema What's Your Hobby Amsal 12 Amsal 2 aya onom. Narasumber ima Astrid Boru Silaban. Sude pra remaja HKBP Rawamangun asa mandohoti fellowship. Dewan Marturia. Sermon seksi musik. Hari Kamis tanggal 20 April 2021 pukul 20 patupaun seksi musik Dewan Marturia do sermon marhite aplikasi Zoom meeting. Sude pangurus dohot aka anggota seksi musik manang pemandu lagu, organis, pianis, WL, dohot pemusik ibadah pukul 10 tolu, jala operator multimedia, boy ma mandohoti seremoni. Dewan Diakonia. Sada, seksi pendidikan nunga pasahaton bantuan pendidikan na di hari Rabu tanggal 14 April 2020 sada. Akar ruas naso manjalo bantuan pendidikan I dope boima dipangido sadarion minggu tanggal 10 April 2020 sada tu seksi pendidikan manang tu inang Sintua Jesina boru Hutagalung. Paduahon seksi kesehatan HKBP Rawamangun naing patupaun webinar kesehatan padua halihon dohot tema peran vitamin D dalam pencegahan COVID-19. Pembicara Dr. Moses Leo Silaban SPPD hari Rabu Sabtu tanggal 1 Mei 2021 pukul 9.30 sampai 12 melalui aplikasi Zoom meeting. Link Zoom, meeting ID 924-7237-2580, passcode vitamin D. Maka tidakon haporseon, manang katekisasi sidi khusus. Di patupa huriata do kelas khusus tu katekisasi sudi, maka tidakon haporseon tu ganup ruasta naso mandohoti katekisasi sidi dohot syarat. Ruas ni HKBP Rawamangun dohot gereja na asing, umur minimal 20 tahun, mahasiswa manang naung karejo, mambuan surat pengantar sian Sintuawik, manang surat pengantar sian Huriana, mambuan kartu keluarga. Formulir pendaftaran boima dibuat sian sekretariat gereja, pengajarion dibuka akhir bulan April 2020 sada. Tuaka ruas HKBP Rawamangun manang ruas na asing na naing mendohoti program katekisasi sidi khusus, boy mendaftar jala dibuat ma formulir pendaftaran ini. Titing nang marbagas. Nunga menjalo pasu-pasu parbagason, Abraham Hilari Panggabean, ruas ni GKI Buaran, anak ni amata Bapak Johnny Panggabean, tubuh ni inata Vera Zelina, Lumban Tobing, dohot orwana Francisca Simajuntak, ruas ni HKBP Rawamangun, wik Rawamangun Tegalan, boru ni amata Guntur Simajuntak.
tubuh ni inata desbomati borusiahan. Pamasu-masuan nunga di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 April 2020 sada di HKBP Siantar Sawah Resort Siantar Sawah. Anggiat ma persaripeon nasida gabe persaripeon nadenggan di tonga-tongan di Huriatta tarlumobi di joloni Tuhalta. Ruas natamba manang ruas parguru. Minggu sadarion 10 April 2020 sada di Jalo Huriatta do gabe ruas parguru ima keluarga Nyonya Pangaribuan boru siahan. Rap dohot 2 halak yang nakon nasida alamatna di Jalan Pemuda Sada RT 2 RW 2 Rawamangun Jakarta Timur. Jala Jolo mendapoton pengajarion sian pandita manang situ awik asa gabe ruas nagok di Garijatta. Sumbangan TV, PC, monitor. Di Jalo Huriatta do sumbangan tolu unit TV, PC, monitor dohot pengukur suhu sian sada, wig penggilingan sada unit TV merek Philips 50 inci, dohot sada unit alat pengukur suhu paduahon, sian wig utan kayu-kayu manis, sada unit TV merek Samsung 50 inch. Patoluhon sian wig Pulau Mas Kampung Baru sian keluarga Saud Maruli Tua Huta Barat Boru Sinu Haji sada unit TV merek Philips 50 inch. Popaton PC dohot monitor sian Poda Persatuan Orang Tua dan Anak Sekolah Minggu. Huria pasahaton mulai atau tu akka wik dohot keluarga nau mangalehon akka sumbanganna. Anggiat ma tu dengganna akka pelayanan di Garijatta. Tu hatta ma nama sumasu ganup hita. Namonding. Nah di hari Jumat tanggal 10 April 2020 sada nunga jumolo monding sahalak ama ruas ni Huriatta mangaratua pandapotan Gultom. Umur 66 tahun hinabaluhon di Inata Esther A. Borudamanik. Maringanan di Jalan Martil nomor 6 Kampung Ambon, Jakarta Timur, Wik Kampung Ambon. Tu udean hari Sabtu tanggal 10 April 2020 sada di TPU Tanah Kusir, Jakarta. Tu hatta ma nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar sitaononi. Pelean dohot akka udut di bawah-bawah tajahama di harutas titing naong pinarade ni Huriatta. Di pasu-pasu di Batama akka barita namasa dohot ulaun akka sipatu pauta bahain sangap di Gawarna. Songonima titing di Huriatta minggu saudarion. Molate mah di hamu amanami nanami. Tapasonang maruhata martangi yang mahita. Damini di batana sumurung sian saluhut naruha.
Imana mangaramuti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama nami, ina nami hanggi dohon iboto nami dison, horas ma dihita saluhutna, hatani debata nama makulingi hita di bagasan mingguta sadarion, di minggu namar goar misericordias domini, mananggo asini roha Jehovah do tanoon, imana tersurat di Pesalmen bidu 100 onom, mamukamai sian ayat sada rodi ayat 5. Pesalmen bidu 100 onom, ayat sada rodi ayat 5, songonomma hatani debata na tersurat disi, tapai tiup ma dibaga sarohat tabe. Haleluya, madok moliate ma hamu di Jehovah, ay nabasa do ibana, ay rodi saleleng-leleng na do asini rohanay. Tungi se matuk makatahon akahagogoon ni Jehovah, patu begehon baritanay sudena, mertua ma aka namangaradoti uhum, natoktong patupahon hati goran. Saingot maahu ale Jehovah hobartu halolomo ni bangsom. Say tikir ma ahu marhite-hite hatu aumi. Asa hupaida-ida hadoharon ni aka napinilitmu. Asa huhalasson halalas ni roha ni bangsomi. Mamuji-muji rab dohot par tohapan mi ima sahatna. Di hamuama nami na nami nang dihita saluhutna, adong do istilah na masa di bagasan nguluta goar naburjudui. Semakin konsisten seseorang itu melakukan kebaikan, molo sada halak manuktong doibana mangulahon ulau nasini roha, olo ibana mangurupi, pitor saya di dok halak do naburjudo si ai. Alai molo so konsisten ibana mangulahon aka ulaun asini roha, manang mangurupi, saya olo ma di dok jolopol tak mabulan. Molopol tak bulan ba isi mahoro tuibana pitor diurupi do ale molo sopol tak bulan molo roho dang ulu mangurupi istilahnya marsanggamai. Itu sering terjadi di dalam kehidupan kita ketika kita konsisten melakukan kebaikan. Apa yang kita lakukan, nasa nata baheni, nasa nata ulahoni, so makatai pehita, makatai do nata ulai, tu humaliakta. Apa yang Anda lakukan dalam kehidupan Anda, tidak perlu bercuap-cuap, tetapi apa yang kita lakukan ini juga akan berbicara kepada sekitar kita, tentang keberadaan kita, tentang perilaku kita, tentang perbuatan kita yang seringkali dilabelkan dalam hidup kita. Molo jolma dinilai songoni bohado debata. Kalau kita bisa mengatakan si anu itu baik, si anui para si roha dui, si anui adong do roha pangurupi di bana, bohado debata. Bagaimana dengan Allah di dalam kehidupan kita? Di jauh marhite mingguon, asa manada hita, hobar tu goar ni minggui, go asini roha ni Jehovah do, tanuon, gok. Molo didok gok to tusuk sukma, penuh.
Tidak setengah, danga dong longa. Dakolan hita amang inang dan saya makirim go pasu-pasu. Ay molo lau hamu dopak Jawa Baratan menginum kopi. Ipesak kamu di sada warung kopi. Lau hamu nang tubaan ipesak kamu kopi. Sarupa kopi do goarna. Alai isina dak sarupa. Bahasa. Molo di Jawaan satongado dibain. Ido kan? Satongado danggok. Sarang longa. Sipata unggurang longana sian isina. Alai molo di hutan. Anggoso use otik tu pinggir ni galasi. Ay termuruk-muruk. Ayah dong. Ay nabekas don. Ido na masa. Molo lau hita. Molo manginum kopi ya dia karena manginum kopi. Longado. Tang lo moro hatta. Longa-longa. Ay sayolo do pemahamata molo longa setengah-setengah berarti bekas. Alai molo suk-suk ibana sampai use tu pinggir-pinggir ni galasi. Jala mohop ibana berarti ini macam minna. Kita menghendaki dalam kehidupan kita kasih yang penuh. Dan Tuhan memberikan kasih yang penuh pada minggu ini di dalam kehidupan kita. Dinyatakan go asini rohani Jahuba. Asata hilala di bagasan ngulutta. Nagudang do HP asini rohani debata. Dia mai. Omma parpesalmen bidu 100 onomon. Pabua hutuhita. Tada nagok asini rohani Jahuba. Kita akan semakin mengenal bahwa kasih Allah yang penuh itu berada dalam kehidupan kita melalui Mazmur 106 ini. Pertama sekali, holong dohot asini rohan debata nama noktongi masama diaka nama kabiari ibana. Kasih Allah, anugerah Allah yang tetap dan konsisten itu terjadi di dalam hidup orang yang takut akan Tuhan. Dihamu amanami nanami na beribadah di tonga-tonga ni gereja nang marhite live streaming manang online di apalatikyon di jodoh hita holong ni rohani debata songon na didok dia sada Madok mauliate mahamu di Jahoba ay nabasa do ibana ay ro di saliling-liling nado asini rohana. Madok mauliate. Orang yang mampu mengatakan bahwa Allah itu kasih, Allah itu penuh dengan anugerah dan berkat sukacita adalah orang yang takut kepada Tuhan. Lam tatadda holong ni rohani debata di bagasan ngulutta, di sido hita, di bagasan nguluisa diri, tubuh roha biar mida Jahuba. Atong bohado manada holong doh asini rohani debata, di tonga-tonga hama ulun ningulu. Bagaimana kehidupan orang percaya mampu mengenal kasih karunia berkat basa-basa ni debata, nasai toktong di bagasan ngulutta. Didok di Yeremia 20 sia ayat 11. Yeremia 20 sia ayat 11. Somaldo tabigi hataon amanginang di bagasan nguluta di Yeremia 20 sia ayat 11. Ainung ngatakas huboto sakap akana husakapi taringot tuhamu ninna Jahuba. Sakap hasunangat dutahe dada tuhamagoan
asa ahu mangaleho Tuhamu ujung nahinalunguton muna. Ainunga taka suboto sakap akanahu sakapi taringo Tuhamu nina Jahoba. Sakap hasonangat dotahe dada Tuhamagoan. Asa ahu mangaleho Tuhamu ujung nahinalunguton muna. Amang inang nang dihita. Orang yang merasakan bahasa-bahasa ni debata ujung mangadopi hamaulo nibana natakas do diboto ibana sakap ni debata. Dia akan mengetahui di dalam kehidupannya apapun yang dia hadapi, Tuhan Maha Tahu. Tuhan melihat dan Tuhan bekerja di dalam kehidupannya. Tak sudah perjalanan ngolutam denggat sudah berjalan. Saya dong do galubang. Saya dong do kerikil tajam nang suga. Saya dong do persoalan. Sa sikop dia pe tarencanaho per ngulut tahun. Pasti ada yang menjadi kegagalan, kekurangan. Karena itu kita dipanggil pemazmur, madok moliate, mengucap syukurlah. Mengucap syukur dalam segala hal, mengucap syukur karena kasih karunia Allah. Kenapa mengucap syukur? Karena di tengah-tengah kehidupan orang yang mengucap syukur, dia menemukan kekuatan baru. Marhite nama dok mauliate tu debata jupang ibana mahagogoon na parjolo. Jupang ibana ma di bagasan ngoluna panadao taringot tu debata. Orang yang mampu mengucap syukur akan memperoleh kekuatan, akan memperoleh pengenalan akan Allah dengan baik, akan memperoleh penghiburan di dalam kehidupannya, akan memperoleh solusi di tengah-tengah kehidupannya ketika dia menghadapi berbagai dinamika persoalan itu. Beda dua mang inang molo di bagasa duk niroha pikirata. Dohot halat nama rulu-pulup. Kinerja orang yang senantiasa bersukacita dengan kinerja orang yang senantiasa bersungut-sungut, buahnya itu berbeda. Teknik dia melakukan itu berbeda. Dan seringkali ketika seseorang itu mengerjakan sesuatu dengan tidak sungguh-sungguh, dengan sungut-sungut, dengan tidak kepenuhan hati, lihatlah. Akhirnya pasti akan ada muncul keluh kesah. Pasti ada muncul dalam hatinya ketidakpuasan. Apakah di dalam dirinya atau di dalam diri orang yang melihatnya. Pemazmur mengajak kita, mari bersukacita di tengah-tengah situasi apapun yang kita hadapi. Kedua, di jodoh, ise namanada jala makatahon taringot tu debata ima halak namartua. Ise namanada jala makataho taringot tu debata ima halak namartua. Amang inang dohot dihita saluhut di bagasan ngoluta sailomodo rohata naima gabe halak namartua hita. Molo di bahasa Indonesia didok berbahagia. Martua mahala nasongonon, martua mahala nasongonon. Itu di Matius pitu itu, Matius 5. Matius 5 itu mengenai khotbah di bukit yang mengatakan berbahagialah orang yang menahan haus, orang yang lapar, orang yang menderita. Di sini dikatakan tentang khotbah di bukit.
hidup kita selalu mengharapkan bagaimana kita berbahagia. Hidup kita senantiasa mengharapkan bagaimana kita untuk martua di tengah-tengah ni situasi ngolu. Di tengah-tengah ni pardongan saripeon. Di dogma halak na martuai iman na manada jala makatahon debata. Ala di dog di ayat 2 dohot tolu. Tung ise matuk makatahon akahagogo ni jahuba. Patu begehon baritanai sudena. Mertua ma aka namangaradoti uhum. Natoktong patupahon hati goran. Amanginang dohot tuhita saluhut na. Bagaimana kita dipanggil pada minggu ini. Agar engkau berbahagia. Dan lanjut umurmu. Agar engkau berbahagia. Dan hidup berkenan di hadapan Tuhan. Agar engkau berbahagia dan setiap pekerjaanmu diberkati Tuhan. Agar engkau berbahagia dan setiap anak-anak di tengah-tengah rumah tanggamu bersukacita. Ahadidok disi. Taddama debata jalahatahumma debata. Tidak ada orang yang sempurna. Pemazmur mengatakan tung ise matuk maka tahun. Tidak ada orang yang sempurna mampu mengatakan itu, tetapi di dalam kehidupan kita jangan kita pakai ketidaksempurnaan kita itu menjadi jalan untuk kita berlemah, bermalas-malasan. Dang maluau makatai, homai nata inna. Dang maluau martangiang, homa anaha. Dang malo au songonon. Amang inang, mari dalam hidup kita. Tidak ada alasan bagi kita untuk tidak mengatakan kebenaran Allah. Tidak ada alasan bagi kita dalam hidup kita untuk tidak mengenal kasih Tuhan. Karena di dalam sepersekian detik dari kehidupan kita, kasih karunia Tuhan tak terhingga kita nikmati. Tapatuluhon di dogma pangasahom ma toktong debata diaka ngulum asa diingot to. Pangasahon ma toktong debata diaka dalan ngulum asa diingot to. Ayat 4 mengatakan, saingot ma'ahu ali jahuba, hobartu halolomo ni bangsom, saya tikir ma'ahu, marhite-hite hatomi, pangasahon matoktong debata dia kangulum asa, dia kadalan ningulum asa diingot ho, asa diingot to, beda itu, diingot ho, diingot to itu beda penekanannya. Umpamana pangasaho matoktong debata dia kadalan ningulum asa diingot to. Pangasaho ma debata dia kadalan ningulum asa diingot ho. Sama itu amang inang. Ada dua itu. Pertama, Allah yang mengingat kita dan kita yang mengingat Allah, itu kan asa diingot to pangasahom ma debata di gebagasan ngulum. Pangasahom ma debata di akadalan ngulum asa diingot ho. Asa diingot ho katanya. Allah yang mengingat kita. Ketika kita mengandalkan Tuhan di jalan hidup kita, ada dua yang terjadi di dalam kehidupan itu. Apa? Kita semakin mengenal Tuhan. Ketika kita mengandalkan Tuhan dalam setiap gerak hidup kita, kita semakin dalam kecintaan kita kepada Tuhan. Dan yang kedua, Tuhan semakin mengingat kita, inilah anak yang kukasihi. Odo tabuna amang inang, macam morahiat do hata halak bata, holan pangodolan nasajo hurang, ngamar pilihan
pangatusionna. Asa diingot ho, asa diingot to. Beda dong. Hidup kita juga demikian. Bahwa di dalam kehidupan kita ada dua respon yang ingin kita lihat. Kita senantiasa mengingat Allah dan kita ingin senantiasa diingat Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Orang yang bersuka cita, orang yang dikatakan martua, ima hala nasai toktong diingot debata ibana. Sama seperti di tengah-tengah kehidupan kita menginang. Ketika ibu kita senantiasa mengingat kita tidak lepas daripada pikirannya, maka setiap gerak hidupnya selalu menggambarkan bagaimana menolong kita. Ketika ayah kita selalu mengingat kita di dalam sekolah, di dalam belajar, maka setiap tetesan keringat yang dia upayakan dalam bekerja, dia mengatakan itu untuk anak yang kukasihi. Tapi apakah setiap gerak hidup kita selalu mengingat inilah ayahku, inilah ibuku? Manok tong dohita mengingot di bagasan nguluta odo damang odo dainang anggo soalani damang do dainangon dak songono nau dak kaseau. Seringkali kita lupa. Tetapi dalam firman Tuhan ini mengajak kita, mari andalkan Tuhan supaya engkau mengingat Tuhan itu ada. Supaya Tuhan mengingat engkau ada di dalam dunia ini. Dan Tuhan berkarya memberikan pertolongan dalam hidup kita. Sehingga kehidupan kita benar-benar bersandar kepada Tuhan. Mari kita lihat Amang Inang di dalam Mazmur 118 ayat 8 dikatakan, dengganan marhapurusan tu Jahuba asa marhaposan tu jolma. Mazmur 118 ayat 8, dengganan marhapurusan tu Jahuba asa marhaposan tu jolma. Kenapa itu? Ketika orang mengingat Allah, mengandalkan Tuhan dalam hidupnya, maka dia akan memunculkan statement, lebih baik bersandar kepada Tuhan daripada bersandar kepada dunia ini. Lebih baik datang kepada Tuhan, bersukacita di dalam Tuhan, daripada bersukacita karena dunia ini. Demikian juga kalau kita lihat Amang Inang di Mazmur 91 dikatakan bagaimana orang yang mengandalkan Tuhan itu diingat Allah. Mazmur 91 dikatakan ayat 1 sampai 3, manang ise na hudul di pangodingan ni nasuntibuli marbur ngido ibana dilinggoman ni pargogo naso hatudosan nikudo madok Jahoba marhaporusakku jala partano batuaku debataku marhapo satu ibana doahu ai anggo ibana sai paluaonna doho sian sabil ni parsabil sian pangagoi ni beguatuk. Amang Inang dohot dihita saluhutna, orang yang diingat Tuhan pasti hidupnya diberikan Tuhan solusi. Oleh karena itu mari kita mengandalkan Tuhan. Supaya kita sendiri membangun diri kita mengenal Tuhan. Dan Tuhan mengingat kita dalam segala kehidupan kita. Terakhir keempat, dikatakan di dalam firman Tuhan,
Tadda jala daima dengan basana asa tarbaiko marulupulup dingulum. Tadda jala daima dengan basana asa tarbaiko marulupulup dingulum. Ayat 5 didok. Asa hupaida-ida hadoharon ni aka na pinilitmu. Asa huhalason halalas ni rohani bangsomi. Mamuji-muji rab dohot parto hapanmi. Amang inang dohot dihita salutna. Di bagasan ngului sadiri. Sifata go pasu-pasu na dilihat debatat. Alai damboi di daibana. Damboi di hasabab pon ibana. Seringkali dalam hidup kita terjadi. Kita ibarat orang yang haus. Di samping sumur. Orang yang haus di depan kita sungai air. Orang yang lapar di samping kita penuh dengan buah-buahan. Seringkali kehidupan kita demikian. Di pasu-pasu debata ale dambui tadai pasu-pasui. Di lewat debata hamoraun ale alani parsahiton kolesterol na tibo. Gabi supirna mangalang jaga libana mangalak tahu tempe. Di pasu-pasu debata ibana marhite akka nauli na dinggan. Supirna manginum sirup, ibana holam manginum air putih. Supirna manginum teh manis, ibana manginum teh tawar. Moro teh tawar na sorong do hepeng ninda kan. Ala ibana do manggarar. Ibana do gok sopona alai soboi nok modum. Mari tada jala daima supaya kita dapat menikmati apa yang menjadi pemberian Tuhan. Kenallah segala berkat Tuhan. Walaupun di tengah-tengah kehidupan kita mengalami banyaknya persoalan. Sama seperti ketika orang pencinta daun pepaya, jika kita tanyakan kepadanya, kita tanyakan orang pencinta daun pepaya dengan orang tidak pencinta daun pepaya. Kalau ditanyakan kepada pencinta daun pepaya, pahitnya, pahit tapi manis. Alai mulai sukum matuna so pencinta daun pepaya, pahitnya, pahit kali pun. Pajoramai, ina. Puncak daripada kepahitan itu ada rasa manis. Puncak daripada penderitaan itu ketika kita mengenal penyertaan dan kasih Tuhan. Wah, sungguh luar biasa berkat Tuhan dalam hidupku. Di tengah-tengah penyakitku, di tengah-tengah pergumulanku, di tengah-tengah apa yang kuhadapi. Saya masih bersyukur kepada Tuhan, saya masih bisa melihat cucu saya. Saya bersyukur kepada Tuhan kalau saya bandingkan hidup saya dengan teman saya yang tidak sakit, saya yang sakit-sakitan. Ibana ngabostang, au boidope huopa pau puku. Mari, supaya kita bisa bersukacita di hadapan Tuhan, kenallah. Karena orang yang mau merasakan kasih karunia Tuhan dengan bahasa ni Jehovah jala mampu marolo polop naparjolo dauma ibana sia nungut-ungut. Songone deido soho ungut-ungut mi paso. Itu hohom, itu. Kenapa dikatakan so? Bahasa dirokon soho ungut-ungut mi paso. Yo holong go holon marungut-ungut. Ise do na parjolo narugi. Halak na diungut-unguti do. Parjolo naik matensina. Damboi modum. Bahasa dang laku mangan. Aido songono ina. Damboi be mangan. Hantaman pertama bukan kepada orang yang sana. Orang yang suka bersungut-sungut,
yang paling rugi adalah dirinya, bukan orang yang disungut-sunguti. Dan orang yang membenci bisa terjadi lebih jahat daripada orang yang dibenci. Ibana so dipikir ibana martahi na jahat. Anggo hita ala ni suguni rohata tatahi na jahat. Hati-hati. Napa duahon? Dauma keputusasaan. Mulu tatada dengan bahasa ni Jehovah. Jalan mampu hita marolop-olop. Dauma keputusasaan. Ala taboto diganup jalan na maul sai dipatudu Tuhanido jalan nadumenggan. Setiap jalan yang susah, setiap jalan yang mempunyai tantangan, Allah pasti menunjukkan jalan-jalan lain untuk kelepasan dalam hidup kita. Napa tuluhon lam semangat merdalan ibana. Karena mengenal Tuhan adalah makanan rohani kita. Dan Tuhan mencurahkan dengan basana di bagasan nguluta lamar guguma hita. Atong amanginang dohot di hita saluhutna hobar tuguar ni mingguta misericordias domini go asini rohan jahuba do tanoon. Dohot tema ningulu minggu di apalatikion mangulu di bagasan holong ni debata hidup di dalam kasih karunia Allah. Mari dalam hidup kita bohado hita holong dohot asini rohan debatai nama noktongi masa doi diakka nama kabiari ibana nabaduahon tau kuhon di bagasan nguluta ise nama nada jalan nasai ulu makatahon taringot tu debata halak namar tua doi di bagasan ngului na patuluhon pangasahom matok tong debata dia kadalan ni ngulum asa di ngoto pangasahom ma tok tong debata dia kadalan ni ngulum asa diingot ho pawaton tada jaladaima dengan basana asa terbaik ko marulup-ulup di bagasan ngulum. Di pasu-pasu Tuhan, didongani Tuhan mahita di nguluta. Amin martanya kita. Ale Jehovah debata pardenggan basa nahutada jalahu sobahami di bagasan Kristus Yesus. Hodo ale Tuhan nagok asini roha di palumeoko di bagasan ngulu nami. Atikpe say masa ragam akahamaulun. Alai asa Maria iya hami di bagasan minggon. Ay gok asini roham dotanoon. Dohot sakapmu sakap nadinggan. Atong ali Tuhan patau hami. Asa terbaik kami marulup-ulup di jolom lamanada godang ni dengan basam. Nasai di palumeoko di hari-hari ningolu nami. Pasu-pasu ruas ni huriam HKBP Rawamangunon. Di dia pe nasida akan naniula tangan do pikiran nasida. Nang aka ianakon nasida homana mangalehon habisuhon. Habis taran dia kapar sikolan ni ianakon ni ruas ni huriam. Tarumobi dia kaya anakon ruas ni huriam na menghadapi ujian perguruan tinggi nuaing. Ali Tuhan patuduma persikolan nadinggan. Hobar tulomo ni roham dalanmu sakapmu ma patulusommu dia ka cita-cita ni anak ruas ni huriami. Dia kaulau ni ruas ni huriape linggomi ma nasida dina mangula di ulau nasida siap hari. Sadong bohal lingolu nasida rabdo keluarga marulup-ulup ma nasida mangida jala manada gok pasu-pasu nasiako di ngulu nasida.
pasu-pasu nang aka pakobasion ni huriam. Homa Tuhan napatauhon pakobasion ni huriam gabe hasangapon di guarmu nabadiei. Bohali tiroi ihot di bagasa sada ni roha saluhut parhalado ni huriam partohonan nang naso partohonape. Todim to di perbadiei ma nama dongani. Suang songoni ali Tuhan hubah kami di ruas ni huriam namarukil namarsitawonon nahabut roha alani hamatean ali Tuhan Jehovah apuli jala tukoli maruas ni huriami asa unang tinggang nasida asa lehonomu mapul-apul tu akan namarsak roha dohot nahabut roha asa tugu-tugumu manasida asa lehonomu masolusi diaka namarsak namarukil alani godang boban ni ngurung nasida. Suang songoni nang na dibagasa parsahi tope. Di dia penasida pos doro hanami. Tuk doho ali Tuhan. Patupahon hahisaron. Secara khusus turuas ni huriam. Ima amanami hariadi hisar hatorangan manurung. Na tongon peak di rumah sakit Cipto. Namarsait lever dohot batu empedu. Ali Jehovah pasuang ma. Hasehaton ni nasida marite proses pangubation. Ahape tindakan na dipatupa pos dorohanami. Jamaumu pasu-pasumu gabihama malum. Nang inanami inang mareti tambunan boru sirait. Nasian wik rawa mangun sada. Naung madalani operasi natuari. Ali Jehovah debata. Tuho mau pasatami inanamion. Asa lehonomu matuhan halungangan. Hama malum di nanamion. Tarbahen nasida. Marulupulup mamuji guarmu nabadiai. Hubak kami ruas ni huriam napeak di rumah sakit nang proses pemulihan. Ima Rusdi Simanjuntak, Amang Rudolf Opusunggu, Insinyur Parulian Panjaitan, Inang Nyonya Esta Pubolon Boru Simanjuntak, Naomi Boru Tagaul, Matthew Hutagaul, Maruhum Pardede, Mario Tegus Tumorang, Andreas Simanjuntak, Saud Hutabarat, Erik Hasibuan, Amang Sintua Heria Sutabarat, Kristi Akiri, Juniper Simamora, Lise Hanna Maria Boru Tasoit, Las Maria Boru Panjaitan, Inang Nyonya Utasoit Boru Lumbat Toruan, Ganti Batubara, Inang Florida Boru Manalu, Rista Sianturi, Minar Lumban Tobing, Inang Nyonya Sintua Lumban Toruan Boru Tasoit, Amang Asida Balok, Inang Nyonya Jesi Hite Boru Sinaga, Inang Nyonya Paranginangin Boru Panjaitan, Inang Nyonya Sintua Marbun Boru Nenggolan, Inang Nyonya Sintua J Nenggolan Boru Silalahi, Inang Nyonya Tambunan Boru Sirait, Inang Lasma Boru Napitupulu, Ali Jehovah Pardinggan Basa, Suang Songoni nang di bagasan mingguon narap marsaur rotami, baik di tengah-tengah ni gari jauh nang dibagas nasida marite live streaming ali Tuhan lehon mahama malum di bagasan parsahiton nami jama ma Tuhan pasuang magogo aiko asini roha doho diaka nama kabiari ho diaka nama nada holong ni roham hutadahami doha gogo ommu hutadahami do godang ni asini roham atong palumehom may Tuhan, gabi hahisaron tuak kadongan nami, tuak kanatutuan nami, pasabam rohani saluhut keluarga. Nang hubak kami di pamerintah negara nami, pasu-pasu lehon ma roha biar midaho, jala homa nama niroi saluhut panggonggomi negara nami, asa marbisuk nasida, dia tindakan nasida.
linggo mi mahuriam di portibion, pasu-pasu masaluhut nakana porsia di bagasan ho ali Tuhan. Atong sahat tu homa daging dohot to dinami, nang pamujion nami, parmingguan nami. Saya tahu may gabi hasangapon di guarmu na badai. Di bagasan Kristus Yesus, martangnya kami. Amin. Tapuji matuhata marhite edep 730 huhut papungu peliak kita. Tabasa mapiliat tatu arupan debata tapauduk marohata martang yang mahita. Ale debata manami na dibanagi jang hodo haroroan ni saluhut silion lehon nadingen dohot nasa ulibasa na maulutus. Upasatami masian na nilehomitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasya kami pilihanon. Patibulhon harajammu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silan lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alia manamina di banu kijang sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saud malomoni roham di banu tongon songuna di banu kijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sai sama dosa nami songon panisanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Hamu pasu siat Tuhan debatamu lak mahamu di bagasan dame dohot las niroha. Di pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sondakko Tuhan debatama buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama buhina tuho. Jala di parsaurhuma damena tutodim. Amin. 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 Di hamuama nami nanami nang haanggi iboto nami di sok kami parhobas sude parhobas Padita situa pemain musik song leader nang multimedia madok tuhita selamat hari Minggu di pasu-pasu Tuhan mahita tetap menjaga protokol kesehatan unang lupa hita memakai masker doho cuci tangan nang menjaga jarak di dongani Tuhan mahita di bagasap pangaramutirna horas marihita.